hon oedd y gwn, y drill, nes i ddefnyddio pan o'n i'n y fyddin. Y gwn mawr da chi yn y fyddin i? M4 Carbine. Reit. Ia, yr gwahaniaeth... Y gwahaniaeth rhwng y fyddin a hon, oedd... Neith yn mynd i'r saff o'n dwi wedi gwagio hi a di wneud yn sicr bod ti'n gallu syth ydy. Tra da ni'n handlo hi. Ond mae'n saff a single shot. Yn y fyddin, mae'na drydydd option. Dipyn bach mwy o hwyl. Chydig mwy peryglis. Gwylio'r pres yn mynd i ffwrdd yn gyflym ydy'r... Mae Gwyn yn byw rhyw 15 munud i ffwrdd o westy'r Mandalay Bay. Gitre fan hyn wedd e pan glywodd e am y seithi. Siwr wnaethoch chi ymateb i bydd y gwyddodd yn Las Vegas? Doedd am di torri'r gyfraith. Doedd am rheswm i gadw llygad arno fo. A mi oedd o'n wyllt. Doedd o'n gall ac oedd. Sa neb yn gallu brifo rhywun arall lle bod rhywbeth o'i le yn ei mynydd. Yn ystod y flwyddyn cyn y seithi, prynodd Stephen Paddock 33 o yne, a hynny'n hollol gyfreithlon. Cafodd 23 gwn i darganfod yn y stafell Paddock yn y Mandalay Bay. Er gweitha hyn, dyw Gwyn ddim yn meddwl bysau deddfe mwy llym wedi wneud gwahaniaeth. Dwi'm yn gwybod sut mi fysa nhw wedi ddalo i ddweud y gwir. Dyna di'r peth. Os oedd o'n wneud hynna, os oedd o digon cas i fod isio brifo pobl, mi fysa fo'n cael hyd i ffordd. Nid traffarth efo'r gwn, ond traffarth efo'r gŵr oedd o, i marn i ydy.